โอเคทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมานั่งทำข้อสอบด้วยกันดีกว่าครับ อันนี้เราทำแล้วยังเดี๋ยวขอวอลันเทียช่วยเฉลยดีกว่าไหมดีไหมครับ alright good ลองมาดูกันนะครับข้อ101เราตอบอะไรกันบ้างครับรุจีเลศอยู่ไหมครับอยู่ค่ะหนูคิดว่าตอบข้อไหนดีข้อแรก101ร้อยหนึ่งหนูคิดร้อยหนึ่งน่าจะตอบ A เหรอคะ ไม่เอ่ย the projector borrow ขอดูก่อนนะ Mr. Real is blah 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 back to the IT department by 5 o'clock borrow due back to set back to pay back to brum back to อืม แป๊บหนึ่งนะ คือเขา borrow ไปแล้วใช่ไหมฮะ Mr. Real is ก็คือต้องส่งคืนอะเอาง่ายๆ ใช่ครับ ตอบข้อ A ถูกต้องครับ ไปต่อนะครับ ขอคนถัดไป ใครดีเบนจพรอาจารย์มาครับเนื้อ102หนูตอบข้อไหนดีปี B ใช่ไหม now that the annual conference is finished the planning committee will hold meeting often below often less often decrease often lower often the planning committee will hold the meeting less often ถูกต้องครับตอบข้อ B boy เก่งมากนะครับขอคนถัดไปครับผมวรัมพรเป็นไงบ้างข้อ103 B boy over before you distribute the report ก่อนที่จะกระจายก่อนที่จะส่ง report ask Mr. Byrne to check that ต้องเป็น it ถูกไหมฮะ it has all the necessary information ตอบข้อ D doc นั่นเองนะครับธนัชชาอยู่ไหมครับ
มาครับหนูตอบข้อไหนดี104 deduct จ้าลองมาดูกันนะครับ according to the customer using the new website is no than calling the help center directly no easily no easy no easiest no easier than ก็ต้องเป็น easier than deduct ถูกต้องครับผมท่านนินอยู่ไหมครับท่านนินอยู่ครับ105ครับผมมาเลยparticipate น่าจะ in นะครับลองดูนะ anyone who participates City annual banking baking competition will receive a coupon participate to the CD beside that thing นะครับ in amount ถูกต้องครับตอบข้อ C คนถัดไปมันสีคือมันเป็นคำคู่กันหรือว่าเป็นอะไรเป็นคำที่มาด้วยกันนะ participate in ใช่ครับผมใครต่อดีนะครับอนัญญา328ค่ะอาจารย์106ครับหนูมาเลย4ค่ะ4 city officials are still debating enterprise request demolish the outdated building have demolished to demolish debating to ถูกต้องครับผมตอบข้อ4 cat นะฮะไม่ยากนะครับทำต่อแล้วกันนะ107ครับผมใครยังไม่พูดบ้างเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวอาจารย์จะให้เราทำ5 นาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 6 ข้อภายใน5 นาทีเริ่ม timing ครับผมใครที่ตอบได้แล้วส่งคำตอบเข้ามาใน message ได้เลยนะครับทำ6 ข้อเลยใช่ไหมคะ
โอเคมีคนตอบเข้ามาแล้วนะครับลองมาไล่ดูกันแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง D-dog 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 C-cat D-dog A D-dog แล้วก็ Cโอเคเก่งมากๆลองมาไล่เฉลยกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเค good ถ้าสังเกตนะครับข้อนี้ก็Heron Glasswork นะครับ blind student group of all ages for weekdays tour to the warehouse and production floor so it means that Heron work Glasswork เนี่ยต้องทำอะไรกับ students นิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นพอเราไปดูนะครับเราก็ง่ายๆเลยนะครับจับ verb แต่ละตัวเนี่ยไปใส่ซะนะครับ conveys แปลว่าสื่อสาร preserve เก็บรักษาไว้enclose แปลว่าแนบมาแล้วก็ welcome แปลว่าต้อนรับนั่นเองสังเกตว่า student เพื่อทำอะไรครับproduction floor ก็คือทัวร์นั่นเองตอบข้อ D-dog นั่นเองนะครับข้อนี้ใครตอบถูกก็ติ๊กถูกเลย D-dog นะครับโอเค goodทีนี้มาดูต่อนะครับ To combat mental illness the clinic will take a more comprehensive ตัวนี้เป็น adjective สิ่งที่เราต้องการคือ noun than it did in the past A เป็น article and ถูกไหมครับเพราะฉะนั้น refer ถึง singular form ครับ approachably ตัดทิ้ง approach ตัดทิ้ง approach เป็นคำตอบตอบข้อ 4 นะครับ approachable ไม่ได้เพราะอันนี้เป็น adjective อยู่แล้วเราต้องการ noun นั่นเองเคลียร์นะครับ everybody 109ครับผม Brandy can make withdrawals from any sales bank branch but she usually visit the blank ไว้ให้ครับ one closing ตัวนี้สิ่งที่เราต้องการคือ adjective แต่สังเกตว่า adjective ตัวไหนคือต้องเป็นที่สุด what superlative นั่นเองนะครับ closing closely closure closest the article the ตามด้วย est ครับผมตอบข้อ D-dog ต่อนะครับ As a blank นะครับ for making contract with lots of new clients Mr. Skinner was given additional vacation days นะครับเขาได้รับ additional vacation days แสดงว่าเขาต้องทำสักอย่างหนึ่งที่มันเป็น positive ความหมายคือเจ้าตัว blank ตัวนี้เนี่ยต้องเป็น positive reward รางวัล progress ความก้าวหน้า solution การแก้ปัญหา routine ทั่วไปลองตัดช้อยก่อนก็ได้ครับ for making contracts ในการที่จะทำ contract with lots of new clientsเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้กับตัวนี้ต้องเท่ากันเขาได้ additional vacation days แปลว่าเป็นรางวัลนั่นเองนะครับตอบข้อ A reward นั่นเองนะครับ111 please be seated according to the blank ไว้ให้นะครับ name card that has been placed on each table โอเค personalized ข้อที่สังเกตนะครับ name card ตัวนี้เป็น noun ก่อนหน้า noun นะครับหรือว่าตัวนี้ต้องเป็น adjective นั่นเอง adjective มี2กรณีคือ ing กับ ed ing กระทำเองนะครับ ed คือถูกกระทำ name card name card ตัวนี้ไม่น่าเป็นคนเนาะเพราะฉะนั้นต้องถูก something หา ed ไว้ก่อนเลยนะครับ personalizes personalizing personalize เติม ed ตอบ D-dog สุดท้ายครับผม memo sent by Mr. Lee addressed a few blank นะครับ that were discovered during the quarterly inspection ข้อนี้แปลว่า a few ก็คือ a number of แปลว่าเป็น plural form นะฮะสิ่งที่เราต้องการตัวนี้คือเป็น plural form หา noun ที่เติม h ครับผมหาเลยตอบข้อ C-cat ใครตอบถูกบ้างครับถูกทุกข้อไหม D-dog C-cat D-dog นะครับ A
D dog แล้วก็จบด้วย C cat ใครตอบถูกก็ดีใจด้วยนะครับ เข้าใจไหม Do you understand what I'm saying? Yes or no? Yes ค่ะ Yes นะครับเก่งมากๆเลยทำต่อแล้วกันครับอีกสัก6ข้อเนาะเดี๋ยวจะอธิบายเป็นภาษาอังกฤษต่อนะฮะเผื่อว่าบางคนไม่ชอบฟังภาษาไทยนะโอเคงั้นให้เวลาอีก5นาทีนะครับแล้วก็นิสิตทุกคนทำไปนะครับ6ข้อนี้นะครับจริงๆแล้วเราต้องทำข้อละ30วินะฮะแต่ว่านี่ปล่อยโฟลว์ให้เราทำเต็มที่ก่อนนะครับ1 2 3 goมีคนตอบเข้ามาแล้วนะครับก็คือท่านนินของเรานะครับ A B and then B and C and then D dog and the last one would be B boy เรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้กันสักกี่ข้อกัน
All right, once you finish or you're done with this exercise, just type your answer into the chat box and I'm going to check in each of you that you got it correct in each items, okay? So basically for 113, right? So we can see that many voters in the city are uninterested and only about 15% of them are blank active. So when we consider for this item, we are going to see that the last word is very important here, would be active. So it's considered as adjective. So when we figure out for an adjective, right? So you need to understand the word order. So it means that adverb plus adjective, or if it's adjective plus noun, right? So here is adjective. So it means that in the blank one would be adverb. So we can see like the forms of adverb would be ly ending in its items, okay? So politically would be the answer here. So let's say many voters in the city are uninterested and only about 15% of them are politically active. So the rest of these answers is wrong, okay? So just because political is adjective and this one is politic is noun and politicians noun. So we need adverb here. So the answer will go for A, politically. Everyone agree with this? Okay. Next one. The year's award winner, Carter Garner, taught basic first-hand skill to a student and adult, blank the region. So when it comes to consider this blank, it means that you need to understand the sentence pattern here. So we're going to focus here, the region. The region is mean now, right? So before now would be preposition. So when we talk about preposition, you need to understand the particular context in each item. Let's consider in each, like the answer key here. I think the first one would be between. So if you put between here, it means that you need and after that, right? Between 1 and 2, that's it. So it's not the answer here. Throughout it means entirely, right? Entire is must be appropriate with the region here. So the answer will go for B, throughout the region. So, okay. But what about during? During means that you must be followed by time phrase during vacation day or even during an hour, during vacation, things like that. But to what it means forward to. So when it comes to talk about toward, like toward the direction, that's it. So the answer would go for B-boy throughout. Next one, 115. Blank here, the cabin will be rented out for the entire month, but the owner would agree to 4 weekly rental instead. So here we're going to focus on the first blank here and look at the item below, reluctantly, absolutely, ideally, and mostly. So when it comes to fill in the blank like this, you need to understand the sentence first. The cabin will rented out for the entire month, but it's contrast for the first meaning, right? The owner would agree to 4 weekly rental instead. So the idea here is contradict each other. It means that for the first one, they're gonna predict or presume that something must be entirely or overall picture instead of to look at specific one. So I'm going to say that the first blank here might be the meaning is like a overall picture. So we're going to focus on A, reluctantly, it means freely. Absolutely, it means surely. Ideally, it means generally. And mutually, it means connect each other. So the answer will go for C. Okay, congratulations for your answer here. Next one. The nonprofit organization released to the press several documents
the largest donor and how much they contributed. So here we are going to focus on phrase or participle phrase. So we're going to talk about adjective that is considered of ing and ed, right? So if you want to explain someone to do something in active way, so you need to add ing here. But if we're going to focus on something that cannot be done by itself, it means that you need to plus ed or past participle here. So here, when we consider several documents, okay, so let's say the document here is not that a person. So it means that you are going to talk about that this thing is not going to do anything by itself. So it means that you need to choose the answer with plus ed. So the answer would go for detail here. The document detail the largest donor of how much they contributed. It means that the agent is not going to do something by itself because it must be done with something, okay? So the answer would be A. 117, no passenger are allowed to, no passenger are allowed on board, blank. The aircraft door has been closed, okay? So no passenger are allowed on board. Okay, let's say that despite, once, or rather. So it means that it's kind of if conditional sentence here, no passenger are allowed. It means that there is, a limitation that a passenger is not allowed to do so. So we need cause of effect here. So the answer would go for C. Once, it means if, right? If the aircraft door has been closed, that's it. So the answer would go for C. And then 118, the government, blank, will visit the site of a talk with protesters directly and seek a resolution. A government, so here we need a noun here, right? So when we consider noun, right? So we are going to talk about an agent or something abstract. So I would say that here we're going to focus on an agent or a person. It's not that something abstract. So when we talk about a person, you need to see a representative, a representation, a represented. So eliminate choice C and D here first. So just wait for the two A and B. Okay, so representative here would be a noun. It means a person. So the answer would go for A. สรุปนะครับตอบข้อไหนกันบ้างครับ113ตอบข้อ A 114ตอบ B boy 115ตอบ C cat นะครับ116ตอบ A นะ117ตอบ C cat และจบด้วย A นั่นเองอ่ะ congratulations นะครับสำหรับคนที่ได้เต็มมีคนไม่เก็ตไหมครับมีไม่เก็ตไหมแบบไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ทำอีกสัก5 ข้อนะโอเคป่ะมาครับอีก5 ข้อที่เหลือ